Pigi jemput anak skola sebelum mo masa. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Kita ini ada basiap-siap mo pi jemput kita pe anak yang tua di skola, so bapake bagini, jangan taru kira ne. Soalnya reke di luar pe panas kelong, cetar skali pokoknya. Jadi kita so babungkus-babungkus bagini, so siap skali pokoknya, jangan sampe ta angus-angus di jalang dang, iyo to. Kong nyanda pake lama, so langsung jo kita on the way pi ambe tu speda, buka pagar jo dulu kote, baru langsung cus pigi bajemput kita pe anak di skola. Seperti biasa, kita pe anak yang bungsu selalu suka skali mo bakolo ipus, mar kendoon, aduh, kita masih tako no. Karena kalo ja bonceng tu kaka, aduh, dia di blakang baba goyang trus, beking ilang keseimbangan jo. Nah, kong depe video pi bajemput anak cuma sampe di situ tadi, napa kita so di dapur. Sudah, kita so pulang dari da pi bajemput, kong ini so mo basibuk di dapur, so mo momasa. Kita pe tema momasa kali ini cuma sederhana skali, kita mo biking sayor sawi pake wortel dengan mo goreng tempe kendoon. Nah, ini kita cuci-cuci jo dulu ni sawi supaya nyanda ada tamu batempel-tempel, ngoni tau to itu apa, supaya bersih pokoknya. Abis itu kita mo kupas tu wortel. Pokoknya kok kalo jo momasa sandiri bagini, so pasti terjamin higienis deng bersih. Karena cuci bae-bae samua, iyo to. Nah, nyanda lupa depe bawang putih kita pake dua atau tiga biji. Ini cuma dua biji kalo nda salah. Kita se bersih jo dulu ka sana tu bawang putih for sayor. Oke, lanjut. Ini kita mo potong-potong tu sayor sawi. Kita se baku sama-sama jo dulu pa dorang supaya potong satu kali dang, hemat waktu. Kita potong sesuai selera, nyanda usah talalu panjang-panjang deng nyanda talalu pende le. Pokoknya ya kira-kira jo. Abis potong-potong tu sawi, lanjut kita mo potong-potong depe wortel pastinya. Ini kita berbage dua jo dulu bagini, baru kita iris tipis-tipis. Lengkali katu kang, torang mama-mama bingung mo masa apa. Mar kurang kage sat, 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 eh, so mo masa di dapur, sudah so masa. Kong sama deng kita da bilang tadi, kita ada mo beking tempe goreng. Ini kita se potong-potong lei dulu ini tempe. Kalo orang laeng katu tu tempe dorang ja beking pake bumbu, kalo kita deng kita pe anak deng kita pe laki, pokoknya orang rumah cuma suka ja pake garang lebe mantul. Tempe so tapotong-potong gaga, lanjut kita cuci ka sana ini sayor, kong kita mo iris-iris ini bawang putih. Biasanya kita ja parut, mar skarang kita iris-iris jo bagini. Kita potong-potong ka sana supaya dia jadi alus bae-bae, kong, oh, masih ada satu le kote. Jadi cuma dua dong tu bawang putih kita da pake, jangan talalu banya-banya. Lanjut, abis potong tu bawang putih, ini kita mo se rendam jo dulu tu tempe-tempe yang kita so potong tadi dengan garam. Napa tu garam kita mo ambe, kong kita taru satu leper jo. Sadiki ada se lebe tu garam karena kita mo tono cuma nyanda lama. Sebenarnya le ini so talalu banya sto, mar biar jo. Napa kita so mo pi se taru-taru di aer garam tu tempe-tempe, pokoknya asal se labur-labur jo bagitu. Jangan ngoni bertanya-tanya kiapa kita pe menu cuma tempe deng sayor bagini. Ore kei, torang tu kemarin-kemarin so sadiki pastiu dengan ikang, baru dengan ayam le, nimbole talalu banya to ja makang ayam karena baalergi. Perdaging-dagingan le lagi dikurangi, ya keseimbangan, iyo to, jangan daging-daging trus, sebaiknya sih katu ikang, mar aduh, so sadiki menesok jadi tahu tempe jo dulu. Kebetulan tu kemarin depe menu tahu, jadi ni hari depe menu tempe, ya, pas mantap tu. Kong ini kita so mo di tahap mo masa, kita se taru minya, kita mo goreng pertama-tama tempe jo dulu. Kita se maso, ini belum terlalu panas sebenarnya depe minya, mar biar jo, tetap dia mo tagoreng. Dia pe api kita da sadiki se basar skali dang, sadiki se basar skali. Ya, pokoknya basar. Jadi, nda lama kemudian ini kita so sementara ja putar-putar, kong so ja angkat re ini tu tempe laju to. Tempe so masa, so ja se batiris, apalagi selanjutnya kalo bukang mo tumis ini sayor sawi dengan wortel. Napa so sementara ja oseng-oseng, serta dia pe wortel kita rasa so masa, ini langsung kita taru depe sawi. Kong nyanda lupa kita taru depe kaldu bubuk dengan garam. Nyanda rinces-rinces depe bumbu, cuma itu dua jo. Pake aer sadiki kong tutu ka sana sampe wuwu kong oke, so selesai. Jadi terima kasih banya so bauni kita pe video kali ini ne. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!